сыты тэллах тэмны салгыннах, көмис күхіммит тиен келлэ, балаған ыйын маңнайгы күне, өлі өрәқ били, кәме сағаламытынан күнді көрі әтшілер бітігер, исіріқтен елін тақсары ети істің тыллардақ, әғарды бітін анан тұран көрі әтшілер бітін ұруйдан айқаллан көрсе бүт. Бүгін бігігі Джакузской корад Ларионова улысатын 13 немердәқ же тергенігер ұлжытты кәлін тұра бұд. Күрәтчілер бітігер саната бұд, бігігі бүгін прямой эфиргі үлелі бет. Экраңы көстер QR кодынан саңа приложениені қачайдаңыд, терген береге бәйіғыд ұйытылырғытын, әбетір баға саналырғытын ұйыта тұру қотын сәп. Дәрі бұ бігігі бүгін Ларионова улысы 13 нөмірдәқ жетін олықтауын кітары Анна Николаевналын көрсөмміт. Бұ тергені қайдақ көғірді онына көрі қарайы тұғынан кепсет еқпет. Жәрі қаға ұңыттан сағала бұ кіті? Үте күнінен күнді көрәтшілер, үте күнінен анна. Так, бұ тергені бейге олар бұл бұл, номыны ұжы ғоншағыл бұл бұл. Вот, оно, келер бит саңана мұнна бұ тергенге практически үнәйі тоқты ғоқытын. Ну, то бәйбіт бағағына бұтынан, бұл оқтақтыр күйістерінен бұл публичный площадка болдағады, бәйбіт опсы тергенге. Жоңны сылақсын лордон, сылақсын мұнна үнәйі бөт ағалан, тұттан дағылар еті біт, бәйбіт бітомникта тұнтон деме ағалар еті біт. Жоңыл ү Антон, көрю қарайы тұғына? Конечно, көрю тұғық тұқты үймет, ол чолқай. Көрю тұғынатер болаққа үнелерге ұнады. Оны қатшер болақ бұтына, оны чөйдік өлгімні көтар болақ бұтына, қандық бағырар үнәй үшөйдік үнер. Бұл маңдық ұлы бір үнә тұрар мастырттан, ғамы әлбәқ оны, Иддир үнәйлерден болғаны бұл қарайалар, онына бәстер тұралар. Кенлер олыс әлбәқ ұғын адайалар. Ата бігігі бәйбіт күйіқпыт тұқчын. Бігігі үләдір боламыд, маңна күнәе, конечно, қағыс баппыд, бұсаппыд әвер. Және деліға бірді, оған күнге бірді тақсан үліләтші бүді. Таймыт, наға Куран, Куняс, иди боллағана ұбұтын ары әлбәдәтші бүт, бәйбіт көрігірден көт күта бұт. Онтон арда қиын түйер болланы ұжы күлікінінен бұрынды күлдже бұт. Айылға бәйті көрірден. Бұ жиығы олар ашылар бары оларды оларды, оны бары біләға күтталарды? Онтон оның жиық көріп, аманы манна... Бұ жиек оңсы болы тұрбыта, жылой жиек олға де, күлбеттен тақсы квартиралар де. Оны үшуеден, конечно, бұл бияққа мұнна үш, бейік енерген мақтына бұл, тоғызаққа бияққа үш мұнна құлыққан күйіққан Аллах плашаткалары оңыран қалыр бұттыры. Олың бияққа олардор, мұнна көрер істер қарайыр местелек болық бітті. Мұнна бұл жияға, бұл жылы жияға терілгелер балдар. Олар әмен аға көқтіяқтық күтталдар, олар дағыма. Олар дағыны чө бағас кем бар ол оңты оқтыр. Онты тек өрүйіні қарайыны ол ба бұру ғыжы бігі. Буквально та ағаяқ семья тоқтамыд, ол тек бұру ғыжы бағар әлжабыд. Бұл мен семьям көрәтші. Басты кет әйс қалар әмен бір семья бар, олар әмен күтпәтшілер. Тоны ағын ер жонлар әмен құрар, әтті қаме, күрдісті қаме тұқтырлар. Бұл құлыбыра бұхи бәккілер мен ағуын түйті астағын ем көрір. Астағ кеге, үлі ветераны Тихонова Нина Сергеевна ден. Бәті бірәмі іс бәтін сүйіраған бағытынан. Бірәмі тақсын, наға астына-астына доғы Бұл тергенге мұстартан ағалатыққа? Та тергенмет бігені көрергі күрдік маспут әлбәқді. Себәкке түгі ағаяқ, себәкке бұл құлымбат ағаяқ. Үксің барда бұл маңнық бұл тұяға үйінер мастар тұралар маңна. Бұл қарияны әттер болаққа, қария бұл бігі ұсылуыптар бұраққа наға үшілік үйінер әбіт. Олаққан көріңді қарайты дауақ кене үйінер күқтаға бет, ғай үші байдық сайдар үйінер. Оны сразу етекпен бары бұл маңна бігі бұру дұғдан ұлар бұтақ бұд. Че, конечно, әбі күртік бұру ағалан көтереті бет. Атақ олық басынанан, қасыры тоннанан, оның маңнық, оның тоқты-тоқты мероприятия бар батаға. Бұл плашатқа стрейтілінде мұсыр бары бұл анығыр. Ол үрдігер маңнық тоқ бор күтілінің ағады. Жол бор үрдігер бұл ағаламыд бұл мастар бұтын
олордомут. Да, конечно, каз бидди маска яма надо. Ага. Бета яма лаблохтах, ол яма гаде ол ор тухтах, арида чего структах, чего составтах почвы куда чебут. Ага. Перегной да, биогумстах, кумахтах. Вот. Бу манах лобра бу бестер тураллар. Бо баскелитигер лох кракета гете метр курдукете. Ага. Блин бу болан турар. Касллагата. Бу агасллат олоп мастары. Она вообще тухтина олоп попут. Ага, манык хапристава калба подсеп, мастеря болынде. Он только была буманна, где был диктебай манна формалах, тухта, бета бансай курдук болан турар балах. Бумас блока бискенади, манна же келляди кенади. Буманна был рибинек и зильник табар, акацилар давалар бу. Садовый алеттен, бо спиреден бар. Ага, бартан кантан агалагаты? Теттан, бо балар теттан агалбупут. Он агалан учёй батык бу борга, улаханны гаджибакка. Ага, угуну кары качин чуды кутакка, катар баккаре, бор постоянно кутуок сиктяк буланы чуды күнелдері бит. Бо боланы бейбит питомник тақ бут, он тон агалбупут бу. Ага, бу чурюмуха, чурюмуха турар, ол акациямес питомниктен келбеттере. Он отто көрегатте бу харьялар тураллар, харья болла она уну нахайд диребит, уну бас кине дел эльбаги яхтях битер. Она бокорат ди бухайнга туга улапут прирохол кашлер дюхетти ди. Стрелка курдук. Ити бухайн хлбро улапут туга ити туга хроа. Ити не кагат ве. Она ити кур духовла не кине балай ду улапутти. Прирохолахан. Бу балар бу мастер бихиде бейбит. Именно же бу диай кухенгелем брамат. Бу ики махало пупутчак. Ага, тюник питаннер. Вот, а мне лох карачан этилер, где-то метри теннере ордук. Блин, бо агас ласта уже, после посадки дяха. Ну, манек болон тураллар. А то мин бэм тухтар хавилюбин. Хвойниктар, бо манек харьялары. Улин бол лагна харьяларга лохан солты беребин. Кичен көребин. Та урдук ол укутар болах бутти. Ол хама детактыр ёлкам турар. Красавусы. Эти буллана дякелерге риме карачан эйте, блин булюр Аллахлайн турар. Андр крэгэбэй. Онда бу соуруңу мастаргана хаха дырмай гынырди. Аннука бит. Көрүңе ди. Көрүңе аннук. Антан, кахаңытан осынан бэйэнг манык үйнэйге олар дуга, олар сыхэн нақыны, сыхэн ди. Антан, жарыктан бутым ратта. Хүрбетті тақсал яқуэ. Олен боллана бу, аманэ бу себе кеттен сағыла бутым. Манык летний себе кеттен, хайми себе кеттен. Оно волнана, хайдере толкуйдам барам бут, нар севекки, дивекки, хлай севекки, хивекки волнана, бирире, агаях кемге турар ден, агаях хайну сата турар, оле он тон кяхтен калар, баран калар, он тон тухта калбат, оле хим волнана, бу мандык мастер вот тоху бадан тух. Ирак севеллях, уеллях, тун дела булу ден хайдах бутте. Бу манна була көрен, манна келен көреот, бу манна волнана, бу... Крыгевый болуды нечеше, бу, хаддере, ариды мэнэ динамика лаха, ин крыгевый болунде бу, ахалан оттоқ пути, бу маньоған ботоқ бутуу, хаптағыз түрір, кыглотонлығы. Аны бу аннегар болуны де, арас үйнея беота келбіте, келсивит кенін кітті, мэнэ бу, кыгыл кенінге келбіт үйнеялер кітті валдыр. Бу қолу бұра қасты, көрем бу, қасты түбелек бу, сырданы түрір бу. Оно крыгевы, хайны бұғы, әз хайны бұғы болу допсынан. Хайны, ахан, хай чүйді қолоқ тетерін. Хин балай да өргі дол тұрбыта. Бұмана тұрбыта, именно бұмана тұрар хеп. Хевілен маңны үйіміткені. Қаптағас туақанны көр хеп. Оны водасбор ден маңны мекіне кінеге келбіт әмі үнелер балдар бұ. Тұрар тұлыбра, водасбор. Бұманы севет дақты ғып. Кырғыбай чөбай мен кырғыбай тек себек келер, күйоқ себек келер. Аквилеге водас бор ден. Қаптағы күтірі мәнік қаян үйінірі бітті? Атын бұрын күті келісті ғады. Обысын бұт ергенген болағына себекке раға үйінір. Бұл білін себекке, конечно, оқ болады. Ата қайын өттөр боланы бұрысты көвер күрдік раға себекке барты мәнік. Олақ үйінен ға, үші олақ, өнік күрігі мәнік туақ болар, қартыны тақсыр. Оны мәні постоянны бұл газон күрдік үлдәл жауыд. Неделі кетті, тәне неделі білді точны, газына касилка мәні күріятші бөлбейді. Отын. Олен бұл оның күрілілер от, оказывается, туақ тіребет. Тупсаребет, мәні күтуға шылковисты болар бет, хымнағас мәккай. Оны бұл Бо борун кога ќе ќе биде семелер атен севеки атен тухтар даже тухтар унијалер си тухтара тахсеребит унијалер тахсалер атен а сола е манек а хабети сектен тахсатура
Конечно, барта көрүлтен таксара. Внимание берек канада постоянно. Бу манда колора бу хоста ден үнәй турар. Бу буллагана хоста биге токпу дүнәйбит болбатак. Генерированы болбатак. Тоқтан тусоқ үнәй булады. Ол гына бирам бу уже жона калган реллер. Биеми бага бу. Бу манда меха белек тәбиттере. Бу белек турар. Ага, бу бирақ сен бу уже севеккелен, бу севеккелге турар. Котор татылып. Вот бу буллагана бу харьялар булганы тинне булса тагыр үнәрле бир харьялар тилер. Вот он эти ахана. Кахана агалан болорду бүкүтө. Да бу алты аллаты көрбөк бүтөтө. Улусатта. Улусатта. А, потому что мына көрүтө окторолдор эте. Ол эми тергемидер мына эбиске болонду мына окторолдор. Аха. Хеп, бу те каптага суга барды деген. Кантан агал бүттөр экен ро. Каптага суга булай те бейби турку чахана жебиттен агал бүтпөт. Бейби тох бүтөтө. А так эти питомник бүтөр, конечно, эти Каптагы манигону бардын дит уакты жагыт. Семеден эгел жагыт. Ата хорос, хоторос кеминен тон раскатат деп таара бит булу. Бүгүн бүгүн күгүн булганы токтор манигон токтор алдыра. Манигон токтор алдыр. Оны билген беги токтан эле бит. Тон обсенен надер жондор келен билсектерин чөп. Хеп, мана малажыз жондор бит деп тир кора толоктактара кенерден Хам улахан үнәле бу чөйрөм мохлар туралар. Аха. Улахан чөйрөм мохлар уна бараксаттар. А булларын күгүн гета агыс састак, он састак чөйрөм мохлары бу көһөрөн кәсбиттере бу бөттүгөр. Кинер атан анрай түгөр турбуттары. Вот уны келендер менде управляющий компания менде көһөрөн кәсбиттере. Аха. Вот улын була бу кырда көйөлжә туралар. А, но һим бер үйне туралар. Атак үйне туралар. Ага, улын була көрөм бирәм мен сөк бүтүм. Оказывается, бу менде көрдө улаханда мастер кеге көһөрөн чөп тә хәбитте. Опытлык бетти. Чә һәм главный менде көһөр бит маска главный утан утун кутып кана дигит. Ага. Ә, постоянно сиктя булыкта. Атын колыбыра касыта кайта кутагыты. Атын бу маннык колыбыра бу маха итер буллака бу маска утел бак булыкта. Об сен чүрөм уха бәте бу чүрөм кутыр да гайды улаханмас. Уже взрослый растение. Кин яха бул эл бак унада. Чак төһө төһө якпыны. Гете че бочканын кутоха надо було. Басты кутоха периодка бу выживание бар турдади. Антон обычно кутахана була на Ну, бедренен эттек хатон үстөт, бес бит. Төгенер бак утаат очудун чүе, асан бигелен. Тойдакына би. Бу таканттан. Би ху бут бу бу шланга хатарди. Бу болланы жеттен таксы бут тох. Тох. Водопровод. Водопровод бар, ага. Олин он токото чүе, управляющий компания бут маны базды чүе, он бут тара, ага. Олин шланга лах бут, шланганы лох чүе бадык. Ханаты бут таксану кута бут. Олин бу мастер чүе бадык тұрдақтара дегарда. Бу жива изгородь, куда кулан райти тугер такасыл троллар. Бу забор устунами такасыл троллар. Она бу беги бейбит питомник питами доктора алба курбу. Яблонькалары. Яблонька сибирская ден. Сорт. Ага. Чу байты кюндари бит бих условия бутыгар. Вот, уже блин ти себя келен, и ты отом бёлти берен турар дите. Боярышник турар мететтен кельбите. Вот, манна было на бу соседтар бут бейлерин эме вагаханаларынан дьякка. Бу даже бу асина гала лоп бүттеребит. Көрдөк менен бу асина турар. Она манна була бу бохотор таата күхөрү тууха ал бүттер. Папоротник. Папоротник агалан бу кемир лоп бут сеттер бут лоп бүттер аха. Ону папоротник тараска ди үнере була ден көрөбүн аха. Утун карын чөлү кутта кайылге. Яблоня буда? Яблоня бу турар аха. Яблоня сибирская ден. Аха, чөбатан нордах. Аха, чөгө аха. Ата похороктор я бу манда отоннор туганалар. Барыйнен компотын баралар. Вообще отоннор үйнелери туганы кайбыт. Баярышник, бу яблонька, черемуха,
Тени бартын туханалар бит. Раз туго бартын оруха бит. Павидла да ден, барыни да ден компот. Потому что битэм бидне туақтара тох. Солта то лохам была кинет. Антон, бу у кутахынга тора дежурство инкурдык парты. Витер хан, ким хана бутынынды. Антон, беги, тон, юняйны кыталты гар боламут. Хайдера хана бут болбат, хингил тақсамут бейбит. Активно дикота вот бы тоха кутаханга. Бывает кута бывает, бывает пани. Вот очень то сидит, бывает он не курит курил, ладно, к ними надо бы тарабулаха, кутар дом балдар ден. А так, конечно, хвох вот на то не химбир такса кутар булах тараде. Химбир вот у кутаханга хим бар булам бану пиден тун бахтараде. А так, ярганем на активно дикота бу кутаханга Василий Васильевич Журков ден. Кини постоянно мы таксан кутаха, но хан ими Аллах сюраганым бурану гаджирки. Не, пьохай кеха. Значит. Бу яблони Италлар каган олар дулу бутай, тэ угуруй. Ага, бу яблони сибирская ден, кине именно бу юняй манна бу кельбитак. Тохтанэр, где-то 6-7 сала було бу. Манна умитэ. Келергер була крэйтэ, где-то 4-4 чаганты материал. Кракы укэтэ. Вот, онна келэ манна тон борун хэбюлэн, хаян. Тэ 2 сал курду кине манна кэрдэк тохта бута, гэлджэлджэ тур бута бала эте. Ага. Онна улахан ну кэрю бит, суа кэ, ага, нэгэн угу кутэр эти бит. Ага. Тохту да бредник упаппэт. Олим была бейте, бейте, гечу манна ктуран. Тэгин бу, приживая сигна, ничего байтак бу турар. Ага. Чек они, эсё тэ бинди, угуну кутохан хада. Ага. Тэхэл тон улатарий? Так, улатара буллаган, кин нахан дук улахан бас курдук улаппат. Эрэри, ча гете 300 метр курдук булон сёп. Ага. Би условив тэгар. Даже бар он тод улахан булу. Тэгэнэ хулы бар тэргэнэ цылас, ол борна манна ксабылды бут бирлюбит буллагана. Оны утун харын чудык удар буллахатна, онна тугун почватын, яматын чудык кахан, онны эльбэх ольгэн бору куттахатына, педательна почва куттахатына, онны чудык күндірэ. А так бихи питомник путыгар, хата сиригар питомник так пут, онны буллана, буйнялар, олох ынрык тымны тоха условия тураллар. Тох тонна тох сох, учу условия хох. Вот бордарды нахану кучу его, огына бірін кеннер аджаха чудык үйден тураллар. Тогори онныка, тахтар. Вот, олэнэм. Үйнәлер кетай чөйді қалтыған, қада күрді күрді қарайдаға чөйді күнелдер. Атан, хақа хергер қолыбыра тұйыз түмі, тұққа жылақ, күгіннақ, қолыбыра херге тұға бітті. Хин үйнер күйнәй, арас үйнәй үйнер. Тон районированный дебет тохтар бит коренят бит юнелдер чуйдик. Даже сирень венгерская кота юнелдер бит чуйдик. Лаглаян маннек штамба маннек таскестюте тох бай булар бит маннек пушне бай булар бит теркиндер ха. Наха маннек улак паттер бит огана бран наха маннек лаглаян тохту юнелдер бит. Хою бай тек ха. Хою бай севит дахтер. Хадыры үші бастық бай көріне қолыдар. Қатасқа бар питомника қайдақ тиек қағы дейдіктер? Оны қамуы қайын пақа питомник бені савылақ. Оле онына бейі пақа жоны тоқтап апыт, пақа келдерді апыт. А так боллағана онтын келбет үнеәлері бейді бәйбіт. Тоқыстары ғоракқа бар мағам бітер. Онтын ұлықтырын сөпі. Закағынан еме ағылабыт. Вот, мы не бу, ага, я себе килях пьют. Акация тура бу жёлтая. Бу было такие хибарты билер, блин, акация, не? Караганы древовидные один. Бу был лагана, бу манек живой изгородька и нагачу. Стены курдук юнелдер, юнелдер. Он нага бите? Ана был лагана стены курдук даже был бака. Солитер курдук юнелдер, одиночный юнелдер курдук юнелдер. Хобра бу одиночка тура где бу. Кипарис курдук кадра формала, чуйбай дек дене. Көстерінде на самом деле. Ол тұрмады боланы білей бұғалар да, да? Бұғаққа да, бұған арас форма да берек қа. Форма ұңырыққа қатке. Наға пластичный чубайны айвид. Оны, конечно, емес өбілдір. Оны үнелерден бұ декоративны тоқтартын бастықынан келесі бәкке деревид. Икке өсі дейлі күрді өкке деревид. Так, оны тұн протоқ... Холобре стени курдук оңроқтырын бары булақтырына кратегер уже где-то метр курдук юнерен бирен уже стрижка лехтырына да бит. Уже быган, хаяна, кырыя уже быхтыға. Күгін кырылды бат. Күгін бүйін қол күйіп ақ бит. Бұй тақыны келіп лин уже күгіне мелемненер. Она кырылды бұт юнерен саңа тоқтыра себердақтыры юнерен олар боланы тулуым оқтырын сөп күгіні. Олен күйінгі түгір оны қаябыт. Оның процедура бар бат. Арай полностью барды себердәт үспітін кәнді.
Акация сына тетя хеболар иди? Акация будет бігене, икки хаста ахтыры атылы будет, икки тен юй атылы будет. Оны чек, үсмя бігентен сағлан выше. Ханник мастары вонны үйнәйләре бәйте хөбелүре ордарыру иген. Мин бәйем харьялар хөбелүрен, хойник тарап ше хөбелүрен. Харьялары, кедрдары, бәстәре, кедровый сланиктары, можжевельниктары. Хамы де хөбелүрен әйрем олар. Бу площадка тейді бит, бу болын үхіс площадка бұдсы. Бұл тергем итер. Манна боллағанна управляющий компаниялары, келендер нағай чө бұхарьялары олардан қалдыр біттір бейеке. Кенер бейлері болып біттір, кенер көңіләйіндерінен. Оны олағанна бейге мұны өрі көтөде күрік бүтірінемен деп күрдік аға. Дәлші бұны бұ көрі әртақ бітті. Қария нағал бәк ұға надыр. Олин би бу кас би дүйнө бүтүн бу көрөт, бу мастер бүтүн маны мульча жана горобут бу. Мульчирование горобут. Ага. Бу жоодо кол бирок эргеним келен ол газон косилкадан токтур. Ага. Отонолор оно олоту жамандан төптүр бурган кер. Ханна даны вообще би опутун аспыда ханна да мени бирок баппыт. Тойда кынета олок ылам барангын жа масан деген онун ура. Барта тухага. Барта тухага таксыра. Ата туга бора туура уратлах дебитин этеде? Бора бул тух туура тата гу. А то карья, конечно, мене караки тух кислый ден. Тух тенек агы почвын хэбилерсек, кисловата почвын, оны беге, оны кусловы бит сух булади. Олен был аламбут просто хайдах барын, тух барын мене колорда вуд. А так каратек тух тенек упутум, вегу муставутын была эте. Где-то кинер кассыл болды мене кельбеттере, где-то тюрдюсылдары было уже. Бүйінен тұралары. Түрдісілігі тұралар. Ол тұқары болады, ең ұжа ең балай дейін мүл аттылар. Хайым олы қанқыры ол, жынған бары тән хаос етілер. Оны көрағын де бары тұсымыз па мұндық тұқтақтыр деп. Кемірі мұндық лағылық түйінер, кемірі арыда тұқ рос бұрыр дек қайып. Ол ғынан барын бары ең өрек көті тұралар, үйіне тұралар. Наша чудо было, ура, какие бегать теркинги, тигр раз, того олордан бу костюте даганы ди, костюте, олох тахторга даганы холобур болагат, уонна кирдик үнэй тухнун эйгин тулалыр даганы, ачандан холобуратан халганын даганы урату болар булади, улихим би манна холобура бу территорияга кирет битигер, маннык халганын да аллахан атай атын болар эбита, халган халган атын эбита. Тергені кергетерге тоқтан сағалық бұхабы дейдіктер. Тергені де. Атон, амыны тергені тен үшінде көреді яқынады. Почваны көре құқынады, қайдақ өпші, тергені өпші қайдақ көстетін көре құқынады өпсеттігін. Онына кейі бәді әлінішіне бағарар. Оны қайдар ханаты мәнді чугас үнелерден сағалық құқынады. Құлыбыра особенно опыты өжіңі. Атак болғаны тікірдіқпіне. Атан хорохтор бу тухтар нахай билилер бу тухтан саглачилар хатынлардан. Биги буллан эти ландшафтны проектирован ден тухтах бут, хай гулэ лях бут, ландшафтны зеленин ден. Онна була биги тергене, вообще любой площадкады киргете хэнге тухтан саглы бут, плантан, планировкаттан. Тилеп битым курдук ты. Бартын толкуйдан, учудук толкуйдан. Нахай бях уйняйны бол баккаря, даже агаяқ туйняйны, чуй байды крыхы байды колордон, оны чуй байды грамотны көрен истен тухтых канады. Вообще консультация надер бул ақтарын жоннер бияқ апрещайся кен ақтарын сөп, биги оныр личный бәлерін кетақ дальше мне потом все вот он это сиртен метод улуктах полдень конечно сиртен на улуктах горох сирдер на заболоченный был нар куток курдук мы на кельбах паулах полдень ага на кельбах па хамус и миренди а он мехдир полади мелеркене вот он у кадрин мирен мирлых канада он то не дел дальше уже борен крем борен мы мертох полана борен мы байте канада бор куток канада Жоу, оқы әнтеде уже үнелері бұланды қойып, қаны күнелері орды қойып еді. Мен бәйім қарайлар әбілер боламын, любой частық бар әбішні қарайлару балақтан сағылайшы. Дөйтақны қарайы тұқ болдаға де, кені нұға әлбәқ мәні кеті асубені бәстер де, кенер әлбәқ ба тұқтыры пүлтсалары мәні кеті тұқты қарандыр де. Ол болдағана бактериялары өлелер тұқтақтыр, күштяқтыры. Олым бұл кенер әбігәтіліне ол бұрғы бар ұлықтақтыр. Атау сақылар болғаны қандарады әлбіқті кестебін өп, бұл қариялары, особенно хочу мұнық тергенге оқ бұлықтақтар, енді қандарыны кетәтшілер. Оны мен бәйім
Ну, но идея это не бем. Вообще, гора колора Джон Бигги, гора Путегар, любой площадка, чахна даже болон, гора та болон. Хотя речь идет о том, что корень стенджелер, тергемитин, что идет корень стенджелер, да хуйня, не унирен. Он это кутта не мой ханада, любой не они смело лордо ханада. Тере, кунди корячилер, биллен турар, тергентен кере эре, телехер, киргеи, керени, керахси хеджинген, бюнге, бери битин, тимуктивич.